political issue labang ke nahok le damde pin alam lo lake. Re-election jongsi doji pen ali isi process do. Hi, re-election doji pen lake isi process do, ha election code of conduct chenglok pen election polling det ha counting an. Laso angbong kopipi ma arnivang kaghoti latum violation of model code of conduct. Lapen konatsi ruling party atum kopipi ma kacheplang, arnivang si latum Election Commission aphan halaso report piver ni. Ha, allegation mukha kopipi lo kedo. Laso ahormu abang ke with record, with proof. Bula amuka polling station along ke BJP atum sonsi klemdet. Ba laso party atum ke sonsi klemdet. Ba amuka election officer, presiding officer ke ladak sonsi klem chokche. Non ke halahai ahormu abang ke ave pin thang record ta ave latum rideng. Amat lake kapamanghu sa ningjoi no asai lo, mutamuti no re-election pu kademand ke lake ningjoi no asai lo lake. Lasi re-election ba program ke jok ta dun ta nangne, jakong chephalang no dun apor borbat nangne lake. Lake ningjoi no ka. Kardom de ho. Kardom. Si. Donmarli atum. Karbi Anglong arat aphan. Si pini nelitum labangso live video kevang nangkok la Facebook along abang ke jasemet pet along abang ke pini nelitum along aphrangsi pachini ponlang. Ke hai Lidong Kramsa alangli APHLC Rongkhang constituency along alangli president iklo. Lapen hala pu abang neli aphi kedo labang ta PS along, koson Langhan along pusitame Rongkhang constituency along alangli president lo, PS level lo. Lapen lapu alangli tame Hamren constituency pen dolo, la neli rep lang. Lasi aphrangsi neli labangso pini live kevang alam abang ke komatne nelitum party asong pen nelitum aphan pine nangkepu, kosonlo nangketoi alam toi pen nelitum labangso live kevang kali. Bonsitame nelitum isi a video ketheklong pen nelitum tame ning che-oi lak ason chetheklonglo nelitum a party aphan. Nelitum a party aphan nangkepudun apot nelitum tame isi ning oi lak ason chetheklonglo. Labang ke laso video nangtum theklongpon, media angno si alangli ningje, Sarsing Engleng akehai, ASDC along si alangli, kosonlo chu kedamtang tame MLA election ta lang chedandunlo. Si laso aputhak abang alangli patumi het jong labangso press angno alangli kaningje aputhak abang ke re-election aputhak non APHLC atum pusi kademand dolo, re-election do nangji pu laso aputhak alangli thang process ave pusi alangli, ya, APHLC aphan nangkipu. Lasi laso aputhak abang ke nelitum rat atum pusitame theklongdaklo, kedamtang ruling party atum election aphrang kosonsi keklem kedam abang ke chinihurlo. Lasi nelitum jongjong banghini bangkethom kamatha pensi labangso ning oi chepaklanglo. Lasi alangli asonson abang ningje dan nangpolo, kedamtang ASDC keklem abangphu aphan tame alangliphan ning chingsampik, athe alangli khei aphansi karjap binonglo bon pu neli Sarsing Engleng aphan nelitum kaike tame alangliphan ning chetheklong. Bonsitame labangso video theklonglok pen abang ke alangli ke BJP alongsi kaike tame agent asonsi neli theklong. Alangli abang ke hala aphan chorsa dam panungkuksi, la nelitum APHLC aphansi kaike tame alangli nangkarbokdun tap lasonsi chetheklonglo. Alangli pulo re-election do nangji pulote isi a process do, alangli Election Commission atum aphan kopima keklem, election, la ruling party atum kosonsi keklem kedam ma pu labangso alam pu kaike tame pelever nangji pu ko-ansi palele lang nelitum Bithung along ason nangli theklonglo, mate nangli theklongle tahai sitame Karbi Anglong arat nelitum nangtheklonglo lapen APHLC party pen ta labangso non ephongphong MAC kilik along abang ke laso panchayat aron pen laso aron nangbilongle puta nelitum Assam Election Commission atum aphan nelitum APHLC ahin atum pen sir atum pen J I Kathar atum sir atum alanglitum aphan pudunlo, bonsitame nangpatibek pen ajok nelitum aphan nangpi bor-idet labang ta kechokche angtheklo. Lapen nelitum Bithung along constituency along asonson anut anut aphan tangka pen kenam pen chenglok, lapen methang methang vote kachiyok longle pen chenglok, lahai alam aputhak pen nelitum mathadamsi labang ke re-election do nangji pusi nelitum demand lo, bonsitame ASDC atum lahai alam mathathesi, lahai alam mathathe remdet achok pusi alanglitum chemathalo. Alangli lahai alam mathathe pin pensi alangli kopi koson pensi APHLC aphan nangsorsa rem ma labangso alam abang neli arju ingtungduk alangli Sarsing Engleng akehai aphan. Lapen nelitum pini live kevang abang ke mane komatne nangketoi lapu ta kali sitame nelitum nangliphan isi arsikjit mate nangkechor jugangtung abang lalo re-election aputhak nangli APHLC atum aphan thangnat akesung ave pu nanglitum mathathai rat atum aphan kapasung ave pu nangli theklongledet ma pusi pulo. Bithung along ason ahin ahin PS along, ahem along kiphri pen chenglo. Lahai aputhak alam nangli munthi parsik tha. Ko nangli tha. Ahoklo. Re-election alam si pini abang kachethanlo. Lasi Sarsing Engleng isi manghumeme alangli non lom kam keklem meeting, mei kedam pusitame BJP agent, BJP atumsi ASDC aphan ke lang kechor kapareng puke BJP atum aphan thekdaklo, ASDC aphan ta chinidaklo lasi. Sarsing Engleng alangli amek avedet ma mate anotong thongjong ma re-election alam, re-election pulote isi process do nangji pusi alang kaningje mati di. Sitame hadak alang amek tong avedet ma, anotong kangthong ma alangli abang hala abang chemathadet si alangli re-election pu alamthe abang alang ningje ning. Lasi ilitum code of conduct de aphrang pen tame Bithung Rengthama along abangke meeting kedo aling, polling PS kesengtin along pusitame nangkiphridun lapu, nangketheng nangkechokdun pen kechenglok lapu, nangkiphlung ih nangkiphlung lapu. Ansi aduk payang phlung an alangli social media along ko-an ka-viral ketheklong an tame alangli abang halaso along abangke amek avedet mate anung thongjong abangke akeng tekok yok abangke alangliphan isi manghumelo. Lasi Sarsing Engleng nangli abang a-ot-e alam ningjedet abangke chokchelo. Athe ASDC ta isi opposition party lo, alanglitum jongsi ingtangkring pen chesongji pulote labangso re-election dovek nangji pu abangsi alanglitum ta nai demand dun nangji abang kenangsotlo. Sitame non abangke nangke demand dunji lisi, non abangke re-election pulote isi process dun nangji pu. Nelitum memorandum alo kipidam lapen application ko-an kipi, thana kedam. Itum ko-an itum kagos kapale lake achap achap si dolo, non thana ta tangthu ongde jangthu thedana. Nangli haladak ma nangchinidunde den ma. Lasi thangbak ave APHLC aphan nangsorsa tapre lapu, nang-arbok tapre pen nangli abangke chokche labangke. Nangli ta opposition, itum ta APHLC atum ta opposition lasi. Hala abangke nanglitum abangke BJP along abangke agent dodun nangnelo lasi. Nanglitum duntung oblote direct BJP dunphenoi. Lapu ale abang nangcho-endun nangnelo. APHLC aphan nangsorsa ret abangke. Nelitum abangke lason abangke ning dokde. Nelitum ASDC aphan sorsa se. Itum madu opposition party atum aphan ilitum abangke sorsa se APHLC pen ke. Sitame ASDC atum abang non kopi apotsi APHLC aphan nangsorsa ret ma. Itum thangnat keklem kechokche ave, rat aphan kachobai pu itum thangnat chetheklongle lasi. Non mapu Sarsing Engleng alangli abang APHLC atum aphan lason nang-arbok tapret abangke alangli abangke lamklar nangchipi ning. Athe nelitum aphan abang la ilitum aphan non live nangbom pusitame madu atum le nangketoi tali, J I Kathar le nangketoi tali, Bikram Singh le nangketoi tali, Dhaneswar Rongphar le nangketoi tali, Angtong Ingti Kathar le nangketoi tali, mothote nelitum kachini pen, nelitum kamatha pen, itum nangketheklong pensi itum abangke labangso alam voi nangpi. Lasi kalili kalanglang alam abangke lapuson arbok tapre nangne, nanglitum ta khei aphan chinghonduk pulote re-election dun nangji pule nangchesong un rong oi. Hadak nangchesongdun pulote nelitum most welcome lo nangliphan ta. Sitame lapuson nangsorsa tapre abangke nangli abangke a-ot-e ot-e nangliphan mesen pu itum nanghok thekthe, nangli dynamic leader pu abangke nelitum abang nanghok thekthe labangke lasi. Sarsing Engleng nangli men ta pudet asonlo. Oh, pudet nangkokpo athe a-ot-e pen nangkaningje, a-ot-e kam klem aphan pulote nelitum kosonsi accept unpo. Lasi nangli non kevangjilang lapuson nangsorsa bom pulote nangli abangke khei ahoturlo pusi, tribal ahoturlo pusi, tribal an ahoturlo pusi nelitum Sarsing Engleng aphan abangke pini pen jongdaklo alangliphan abangke. Lasi thangbak ave APHLC aphan nangsorsa puke ale cho-en-i nangne, BJP aphan ho-or pi nangne, nanglitum jongsi ahokpet chesong pulote kopi pulo BJP ruling atum aphan sorsa haihedet ke, pu haihedet ke. Hadak abang nanglitum aphan abangke ASDC atum abangke BJP awing, BJP atumsi lang nangkechorsi nanglitum ASDC pu atum abangke non ko abangke angjok kachevang pusonlo. Lasi ASDC ke ketia ta neliphan kopima nai puji, neli guarantee nangchipi un. ASDC ke amen ta chevang un-elo, akur ta avelo, thang ta avelo, ASDC ke chingthur masi chingthurthelo. Hala chingthurdet si nephan ajat action amen nang-en nang, chingthurthe ko nephan action nang-en nangne. Nanglitum kachingthurlo, nanglitum autonomous state vandetlo, Article 244A pachundetlo, lapen Sixth Schedule jongsi pangtangthelo pulote neliphan kopima nangpuji nangpunoi. Ne ok ma nang-echoji, nang-ethu ma nang-ethuji, nangthat ma nangthatji, lapen kopima nangpuji hala, chong hala ba ningjejelo, hala an abangke damrelo, lasi thangbak pen nangsorsa tapret abangke chokche, labangke. Nelitum ASDC an kasorsa tho lahai ke, nanglitum chetheklong ma, muthote asapso nanglitum la ASDC atum comment nangpidun juno dak tisi itum abang ta lamvoi abang chipithu nangkok tilo. Lasi puthot kevangjilang abangke APHLC aphan thangbak pen nangsorsa tapret abangke nanglitum abangke doklipsi kemelo. Athe BJP dunji dun rogoi. Athe Bithung Rengthama along theklong lorlo ke, election ahut ke ASDC ta thurdundedetlo ke. Ko-an a lakh, crore pen ne chejordetlo ke Tuliram Ronghang along. Puthot Congress atum ta ko-an atangka pen ne chejordetlo ke, hadak ke inut a-candidate ta thurdundedetlo ke ante. Lake khei aphan chinghon ma, khei aphan chesong pilo ma lake. Lapen independent atum an ta lo, hadak kethur atum an, kopi asong ma, hadak kedo atum an abangke BJP alongsi dodun-elo. Bonsitame APHLC atum abangke tangka noya isi ta cho-en-e, alanglitum aphan jong hele nangbai pusitame APHLC atum arjap kluksi do lasi. APHLC aphan thangbak pen nang-arbok tapret abangke nanglitum ke minus point lo labangke. Pini pen nangjongdaklo, pini pen nangthandaklo lasi. APHLC aphan nangsorsa si det methumulo, nanglitum ASDC jongsi chepachingthurji pulote, BJP aphan sorsa noi, Congress aphan chesorsa noi. Hala pulote ASDC atum ta chingthurpo. Non ason APHLC aphan sorsa rong abangke nanglitum echet ta chingthurthelo athe. APHLC atum ke ruling longlo ma? Arnisi bak. Arnisi bak nang ruling longlo ma latum? Arnisi bak jakong dolo ma? Ave. Non si ingtang kringlo pu amatsi nanglitum abangke, ASDC atum abangke, APHLC aphan nangsorsa ret pu abangke, echet ta plus point kevang avelo, hadak ke thangnat ta APHLC ke nanglukson dunji ave. Lasi ASDC atum aphan sodak pen choningri ponlo, puthot nanglitum ASDC pen jongsi chepachingthurlang pulote, majority chepa-ong pulote, APHLC aphan sorsa ri noi, BJP aphan sorsa noi, Congress aphan sorsa noi. APHLC aphan kasorsa ke thang ale avelo. Lasi Sarsing Engleng nangli abang thangbak be, non puthot kevangjilang arni jongsi nangsorsadet pulote nangli ke khei hoturlo lapen longri longpar kapavirji abanglo, alangli Sarsing Engleng ke lasi. Nanglitum abang nangsorsa ri noi, nelitum lapu chesong bompo, nanglitum ta un-an chesong noi, lasi nanglitum aphan la media ahoi pensi nangpachinilo. To, kutha. Nang ningje lang. Hello, jasemet pet abang pini kachiningri, Sarsing Engleng kehai aphan kachiningri kangtung abang lapulo. Nangli si APHLC non kengkam kachijor mesen along nangli labangso aluti along nangpahai nodundedet asonte pusi nelitum labangso live kevang along nangliphan nangchiningrilo. Lapen nang jongsi nangning chepe nunera nangli tame khei aphan jongsi nangli ta karjap kluk binong pulo tangte non muluk ke-ong along nangli APHLC party along vangra nangli ta nangchesongdun non pusi neli ahin pen ta nangliphan chiningrilo. Nangli la BJP agent chechera nangli APHLC aphan nangsorsa sera nangli ansose khei jongsi rengdok ringni do nang pulo tangte la APHLC along vangra nelitum along nangchesongra nelitum aphan kengkam kimi nangjaponoi pusi neli nangliphan nangchiningrilo. Lapuson nelitum aphan thekdak thekdak alam abangke nangdip nangne. Isi alam nangkedip ason chetheklonglok abang nangkedip abang konatlo. Nangli isi re-election do nang pute isi process do nang pu lahai thangta process ta ave, la thang kosonlo pu, thang alo kepi ta ave pusi nangli pulo. Bonsitame nelitum ko-ansi kepi pelang. Bithung along sonson ta re-election do nang pu laso aphrang election si aphrang aphrang nelitum thekdaklo, hem kephri pen chenglo. Lapen Assam election Commissioner atum aphan pusitame nelitum APHLC ahin pen tame sir atum tame case tame pilo, ladak ke panchayat aron pen ladak election nangbi longle pu abangke nanglitum tame nangarjudun long hurlo. Mo sitame lahai alam nangli dipthip pen nangli rat aphan pamanghu abangke nangli inut khei hoturlo pusi nelitum nangjongdetpo. Lasi nangli ot nangli dur chelar non aphrang phrang ason, nanglitum aphrang phrang ason rat chari abangke nanglitum ar-iri non, non ephrang ke abangke mate khei rengdok rengni kedo nangji aphan abangsi nangli matha nangpo. Lapen nanglitum aphan mo et Lidong Kramsa ta nangliphan nanglitum ASDC aphan nangpulo, lake thekdak alamlo, nanglitum BJP kehai pensi nanglitum ASDC atum pusitame amek keprang asonsi theklong. Nanglitum aphan BJP atum abang lang. Angjok kachevangthu pu system, nangtum abangke ASDC atum abangke pudamlo pulo tangte. Nanglitum abangke kaike tame la APHLC aphan sorsapo, ASDC aphan abang, APHLC aphan sorsapo, BJP aphan palongkok ti labangso aputhak abang nangtum, nelitum APHLC atum ruling party lo ma, nangtum ruling kopima keklem chokche si ketheklong atengsi nangtum sorsa nang mati, nelitum thangnat kechokche ave, nelitum re-election do nang pusta ak proof edosi, mate kethek, isi kethekdak kedosi, angthek kedosi nelitum tame, APHLC atum pusitame re-election do nang pusi, lasi kehanglo. Lasi nangli ning chepa-ohepin pen, lapuson asai abangke klemkledet asonsi pusi neli Sarsing Engleng kehai aphan, nangliphan neli ladak pen nangchurilo, laso alamthe abangke nelitum aphan komatne pen, komatne asar, komatne kethe keding atum le lapuson alam bonda ra nanglitum paklang tha pu lapu ke kali, mo sitame nelitum jongjong kamatha pensi labangso alam abangke nelitum abang nangchiningrilo, lapuson abang klemdetri, lapuson alam abang nang-arbokdetri, athe khei kesung thektik alongsi non itum Karbi akhei dolo. Labangso kedo alongsi rat atum tame chinilo, laso ajoksi APHLC along monit ta vanglo, laso monit kevang along abang nangtum ASDC klembangphu, klembangpi atum nangli ning chepa-ohera. Nangtum lapuson nangkarbok un-edetji aphansi neli ahin pen tame nangchiningridunlo. Lapenlo, nanglitum ASDC atum aphan tame nangpahai, ili penang an nephu, nephi adin pen nepu nepei adin ta nangtum aphan nangpahailo, lapen nangtum ta klemlo. Mo sitame labangso aphi nanglitum haihedet pen aphi pusitame nanglitum thangnat, haihedet pen aphi pusitame nanglitum thangta un-unde aphi rat chepangrum ekthe. Lapen pudamlo pote APHLC amahang nangthek pensi nanglitum tame isi jakong nangchepharangdun pu system lake isi APHLC aphan nanglang un-e lapen thekdaklo lapen BJP atumsi nanglitum aphan nangpangreng chok tu abang. Lasi Karbi Anglong arat aphan ta chiningrilo, lapuson parlilin parlolo alam nangkethan tap ASDC asong atum punon, Bithung sonson ta theklongdaklo, latum ke tangka aphan chot theklongdaklo, Sikari Kathar alangli sonson tame tangka pen chi-or-unlo, lapen nelitum Sar Bikram Hanse sonson abang isi khei aphan kachinghon ajok alangli abang 30 crore pen alangliphan nami pusitame alangli khei ajoine nangli neli ansose rengdok rengni dolong nangji pu ajoine alangli abangke jongjong aphan chematha thepin pen khei si kethe pu ajoine 30 crore le kethe kali, ne rat si kethe pu ajoine alangli deng-un-edetlo. Lapuson amonit si kenai bo ilitum. Sikari Kathar an sonson ra pine 50 lakhs to bang atum chethan, lakhs pen ili ningje thekthe. Mo sitame alangli sonson chi-or-detlo. Hala helo mante leader keme ke ante. Lasi nelitum anuttin a-Karbi Anglong arat aphan chiningrilo, lapu-an chotlo neli ahin pen kipudunji abangke. Kalanglo. Last lamthe pajirdun thulang. Athe ahokpetlo. ASDC ta nang ruling longlo, ningkan ko-an ne, Congress ta nang ruling longlo, ko-an ningkan ne, non kikhibom BJP atum pusitame nang ruling bomlo, nang klem bomlo lasi. Ha, ASDC pen non BJP an nang ruling abangke Sixth Schedule ingtang ni, Sixth Schedule chepareng ni, Sixth Schedule che-ot thip ni puke thangnat ta ha ne jotmo phlot pen ta arjulongle pinlang, chinine pinlang. Non APHLC atum nangkeklang pen, APHLC atum nangchepaduk nangklem pen, labangso Sixth Schedule emethang ajakong che-ot hip nangji pu halabangso nangkejapon Sar J I Kathar, APHLC a-president pen ko-an ne bang netum aphan knowledge nangkepi, ahok ahok alam nangkethan, ahok ahok akam nangkeklempi, hala aphan jongsi ASDC atum jongsi heno-o pulote komatlo adai ke lake rat atumsi chinilo. Lasi ASDC ho ruling bom ta itum Sixth Schedule ingtang ningde ho puke hadak ke thangnat ningje, autonomous state no rest, no autonomous no rest puchot. Oh, la, Sixth Schedule. Isi hala itum theklongdak la, hala Jokson Bey kehai tame ASDC along party president lo bon, ASDC along. Alangli ASDC along president tame Jokson Bey alangli tame isi social media along ningje veklo, alangli Sixth Schedule jongsi kenai pute bang America sor si chithi re pule pu. Ladak pen America, London sor si Sixth Schedule chithi re pule pu. Narendra Modi dang chithi dun. Lasonsi keningje. Tangte labangso ot adur nanglitum leader, nanglitum, itum khei aphan nangrai thek abangphu bangphi mante alanglitum. Khei nokme ma alanglitum. La-an methang achari chalom nang, chichinine set pulo tangte inut party president set pusitame lapu-an chinine set pute alanglitum alongsi netum dunbom nang nang ma. Chinine thekthe rere alanglitum khei aphan kali pu chini lor aphi tame ilitum rat atum dunbom nang nang ma. Laso ajoksi pini rat do-an aphan kachiningri abang lapulo, lapuson kapamanghu tap pamanghu phru kasorsa si thekchot, aron along tokte pin alam pen alangtum kasorsa abang aphan kebayam tap lapuson AICC atum keklem abang lapusonsi theklonglo. Lasi nanglitum pusitame la ahok he a party lo ma dunde dei aphansi neli chiningrilo. Kalang lo, lahenlo mo pen pu Sixth Schedule la. Sixth Schedule mati di itum ke tribal mati. Nang kopine alo alongle pine asakuri kop jat alongle nang school ahem pusitame nang admission endunji mate sakuri le chohangdunji pusitame hadak isi ketok dei, dak OBC ma ST hill ma son ketok dei, hadak ke aphrang mane dolo mati di. Sitame itum abangke STH pu alongsi tigun chochoji. Ha abang OBC atum lo abang OBC pu choji. Hadak ke pi pusi itum ST along netum tikdun nangkok ma, halaso akaron abangke neta chinine pinlang, bujije pinlang halaso abangke. Muthe itum abang Sixth Schedule area lopo, mene jo, la netum abangke ST si tikdun nangpo pupo, anuttin asonsi nangthanpo. Sitame halaso STH abangke kopi aphansi ST pu, STH pu hadak ketok ma pu alamthe abang inut ani ha nangbuji abang, mene nangbujai abang avelang, nangthan abang avelang. Sitame non abang itum la sakuri post alongle chejok rin beta hadak ST along itum tikdun nangvekji. OBC pu atum tame OBC along chetikvek nangji. Je nang school hem le admission cho-endunji kopine pusitame hadak ST along tikvek nangji. Halaso along abangke kopi pusi tik nangkok ma pu abangke akaron ke thangnat chinine, non abangke chinilo, pi pusi ST along tik nangkok ma pulote lake itum Sixth Schedule. Sixth Schedule ajakong ajoine si hadak abangke tikdun nangkoklo. Itum jongsi Sixth Schedule lip lote itum ke kopilo chetokpo, OBC lo ma chetokpo ke. Lasi laso hala ST along kitik nangkok alam abang ta nangtum bujai pame nangji. Aphrang pen do ke lake ASDC kachari ahut tame ST ke dokok mati, hadak tik nangkok mati lasi. Itum halaso abang ta majok ta chini abang ave. Neta pa-an lam klar abang nangpi ara thekthe. Sitame pi pusi tik nangkok tima ke lake. Anuttin chini sitame anuttin officer, anuttin teacher, asar atum ta chini. Voiphit sitame rat aphan pachinine, ASDC atum ta pachinine, Congress atum ta pachinine, BJP atum ta pachinine. Sitame non APHLC mate Sir J I Kathar abangke non labangso Sixth Schedule ajakong abangke itum aphan nangthan pamelo. Non kacharlidun nanglang do-olang, kethekdun nanglang do-olang, alanglilong kacharlidun abangke kenangsot lang, netum ta kethek-o ke kalilang sitame non mene school kedun cheng ke ABC thekthe mati di. ABC thekthe sitame school jongsi dun pulote sir atum abang ABC ingthanbompo, son thakthak si nelitum ta, ilitum ta APHLC along dolo pulote APHLC along cherap chetudun, klemdun pulote pima Karbi Anglong kesung katorak ke, kephophe, kelele, kechokche, kaheno me, keme kaheno alam an pusitame Sixth Schedule ajakong pima do abangke Sir J I Kathar atum abang nangthan lappo. Athe itum ke kitap si che-ot ke, kitap. BJP atum son thangbak beng sorsa tap ret, lam kevai ningje ret. Kechokche mati, ASDC ta lam ningje tap ret, lam kevai ningje ret ke komatsi bisaspo. Kitap along tok-ang pulote madu ta bisaslo mati. Lasi school hem ke nang ABC nangthan ret ketok ta, so ABC ke he kali jo, chokche. Lake pu netum pudunlo mati, hadak ABC tokveklo halake. Lasi hala rat atum nan ene amonit atum abangke ABC chokchelang lake jo pu abangke pu un-elo. Son thakthak si kitap along kopima ketok, hala abangke Sir J I Kathar abang ta hadak kitap along ketok ateng si non ilitum aphan nangthanponbomlo, akhei no akam an ke nangthanthe, lasi APHLC henlo khei amoi arbung pusi non abangke kamathalo, athe ilitum ove kimi atum pusitame nonke amek prang angselo, nonke ove kimi atum abangsi kachesong angselo, lasi non ipi ipo aphan pusitame ilitum si chethan nangpo, chepare nangpo, kedamtang abang ke ASDC atum ta lason Sixth Schedule alam nangthanthe, Sixth Schedule, kopisi Sixth Schedule ma pu, halaso ajakong abang ke lason henlo pu itum aphan nangthanthe pu pensi non ili ipi ipo aphan, korte murti don rap aphan pusitame thek-an ason abang ke cheser nangpo, thek-an ason abang ke chethan nangpo, lasi hadak abang ke APHLC si menet puthot non kevangjilang election tin pusitame chepahai pon-etpo athe mene ingtang kring si dolo, sop ta manghu nanglo athe BJP heno dak pu chini lor si Daniel Langthasa atum an ta Congress heno dak, BJP heno dak pu ajoine si Daniel Langthasa ta Congress along pen chi-resign lo, puthot Conrad Marak di. Conrad Marak sitame Meghalaya pen alangli pusitame BJP heno dak pu abang ke hadak chi-resign lo. Lason dak thaksi non itum Karbi Anglong tame itum kache-change dun nang. Itum a-generation kosonsi kache-change nang ma, itum a-generation kosonsi keme nang ma, halabang si matha dun nang. Lasi non dak ilitum chipu dak si keme Karbi Anglong abang ke la penang an apok kethe atum kethek kere atum kacheprong atum abang ke APHLC along ke nangchepa-ok un-e lang non. La mene youth atum untik pakan si nang pusi alangtum kaningje ne arjudun longlo athe neta penang an atum pen ke chechini, penang an atum pen ke chingki voi lasi. Non APHLC jongsi kangtang la kevang po dokdok ningkan isi avelo ba chiklo jon pho jon throk lo pulote BJP atum si, Congress ASDC atum si hadak menmen suddenly hadak masi pu vang hup hup di alangtum si nangchetur rin rin di hadak abang ke arpu ke di, latum si mene akethe kiding ada alangtum si cherai-etji pusi arjulong. Lason thakthak si aro arjulong pik laso alam abang ke, nangtum jong hele chepangtang sitame netum si haiji. Ba mo APHLC le hai sitame netum non BJP a-workers along kedo atum an si mo netum halai APHLC along ta ka-ruling long pu. Nang mang ta homan ri hadak ke. BJP atum a-leader atum si non APHLC kehai ahut jongsi kevang pu ke nangtum leaders nangcho-endunji, nangtum si nangke-rule-ji pu abang netum nangkroikre. Hadak ke viphik tame itum chipiji. Hadak abang ke nang lai mene BJP a-leader atum si non APHLC a-workers atum aphan, chepaduk atum aphan, mene kidukdet atum aphan nanglang, ha soho nanglang, robi nangbersitji pu abang ke APHLC atum nangkroi masi kroikre. Lasi nangtum hadak ma nang mang homan ri, jongsi nanglitum jongsi APHLC aphan kekroi do mate khei chinghon duk pulote pini pen nangning cherot khut ra APHLC along vang. Athe nanglitum chetherak kre ma, nang pocket he pen ekdom nanglitum bang hem asang chohang dam ni, bang hem nangtum tangka maha chohang dam ni, nanglitum non mata jakong do, sakuri do atum dolo, lapen la contract do ta atumlo, nangtum tangka maha do, sang han an chohang ne, tangka maha de chohang ne mati nangtum. So ahut si non nangmethang ajakong do ahut si direct nangtum APHLC along vang-oi, non pen pulote nanglitum ta mo APHLC kehai ahut abang ke nanglitum ta leaders abang hok pu. Lasi mo kehai ahut abang ke leaders nangcherai dunji mate nang rule dunji pu abang ke APHLC thangnat ta nanglitum aphan ke nang mene avarsai hadak abang ke longlelo athe non masi kachepaduk ma, masi keklem ma, masi keme kam keklem ma, ahok ahok alam kethan ma, halatum si ilitum aphan nang rule po. Athe non BJP, ASDC, Congress atum si APHLC along ta kevang thulo pulote non ason BJP atum kam keklem ason si itum aphan ke phe ajo phak phek li pu ason si itum aphan nangpangvui kung li pu. Lasi hadak abang ke ichet nang mang homan ri APHLC along abang ke nanglitum APHLC kehai ahut lo pulote direct nangchemarch nunetpo, hadak abang ke nokbepo nokbepi nangcheman dunji, mane nangcheparjan dunji abang ke nang mang nang mun ta heman ri. Mo pen pulo mati nangtum an ma kachuri nai, sang bang hem choram dam ning ma nangtum. Netum ason son ke thang ta ave, itum kidukdet atum, itum kavedet atum. Jo pada bang hem chohang ni, hajira dun ni, hidi li chep ni, chili chuphu dun ni, bap chuphu dun ni, sok chu-i dun ni, hai chubai dun ni, inglong arit pan dun ni, itum lapuson akesung ko-an pen sitame itum APHLC J I Kathar sir nangkethan mesen pu masi itum abang ke arjap dun thiplo, lasi Halaso chehang jokplot, nangtum choram jokplot abangke nanglitum o ahok lo pu ne kedukdet, ne kavedet, ne kethekthedet, kesoi aret, kehang taram aret along abang asapso nangbujidunra nanglitum abang APHLC along vang-enoi, netum welcome, netum nangtum arum si doji lagile, non pen vang pulote nangtum akengpak arum si nangdoji, ahok non pen vang pulote. Sitame ahok ahok akam nangklempi nangpo, ahok kachesong along nang arjap un thip nangpo, hadak abangke nangtum aphan ta ahok asong yappo pu nanghok pu. Sitame mo kehai ahut kevang pu abangke nelitum nang accept si la abangke. Pini pulang ma. Oke, tak thilo. Lam nang. Tokso dolo te, son lo itu. Ahok alam si itum ai than kong lo mati. Jasemet pet pini abang kepan arji pading elo. Mo penap penap dik lo, chingki thunang, chetong thunang. Amat kijutsi netum abang alangliphan ta choro lo. Alangli men Rongkhang constituency along CC along a president akehai Lidong Kramsa. Alangli ke, alangli pini ladak labangso lahai jumesen pen mate klardak pen pachini dunthek apot ladak live kevang along. Lapen neli men abangke Humbor Sing Ronghang, neli Bithung along pen lo. Lapen lapu neli phi abang Hamren pen lo. Lapen pu abangke Rongkhang constituency along pu alangli Risangho lo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum ta ning kachelar abang kenangsot, jongsi khei longri longpat jongsi thirklong pen do nangji pulo tangte ilitum Sixth Schedule aron ke-ot thip along abangke nangtum kacherap kachedo abang kenangsot pu. Lapu-an athe pi-en pon pensi pini labangso live kevang abangke pangton ik pon kok lo. Kardom. Kardom.